Kami po hi Reuben. Adi pala ako, Paul. Kadi, sulod. Pwede ka po namon makilala? Ako hi Kuya Jomer. Kuya Jomer, adi ngay-an po kami para makig-istorya ha mga tawo hin diri maiha nga panahon. Ngan mag-share gihapon han mga kamatuoran mahitungod ha Biblia. Sige gad. May-ada ngay-an po ako karuyag ipakiana ha imo. Basi po nga imo na para na magtitikaw ka pa ba ini nga aton daraon? Diri na gud magtitikaw pa, tungod han pagkitaas han ihap han krimen, pagkitaas han parapliton, ada an mga sakit, mga trahedya, no, mga kalamidad nga masiring naton nga imposible gud nga magkaada pa kaupayan ha tidaraon. Oo, salamat, Kuya Jomer, han imo opinyon. Kadam-an gud han amon mga nakaistorya, sugad gihapon ito an ira opinyon. Kay yakan mo pa ngani, nagtitikaraot na gud ini nga aton sistema yana. Ngan damo na it karautan nga nahitatabo ha aton palibot. So, di ba, Kuya Jomer, may-ada po nimo Biblia? Waray ko dinhi Bible. Kun okay la po, gamiton ko lugod an amon Biblia. Ngan may-ada ko notation han mga teksto. Makinahanglan po ako pagbasa ha Salmo 37. Nasiring, diri na mag-iiha ngan an magraot mawara na, imo kikitaon an ira himutangan, pero waray na hira didto. Pero an mag-aghom magtatag iya han tuna, ngan magmamalipayon hira hin duro tungod han dura nga kamurayawan. Ngada, nasiring nga diri na mag-iha nga ngatanan nga magraot nga iya tuna, pagawad na gud niya kalibutan. Nga nayakan gihap nira nga bis pa naton nira pamilya tuna, di na gud naton nira maiagian. An maupay gihapon nga saad nga an mga mag-aghom nga tuna, magtatag-iya. Nalilipay ka ba hito nga mga saad ha aton nga Diyos sa tidaraon? Siyempre naman nga nalilipay gud ako hito nga saad tungod kay ha tidaraon niyan, magkakaada na niyan tinuod nga kalipay ngan kamurayawan han tawo. Ngan ngani, nahunahuna ko kun paunhan daw la ako magkakaada sugad nga kinabuhi ha tidaraon. Maupay gud ito nga imo pakiana, Kuya Jomer. Kun okay la ha imo, ha sunod namon nga pagbalik, hisgutan ta ngan batonon namon ito nga imo pakiana gamit an Biblia. Ngan kun karuyag mo pa mahibaro hin dugang mahitungod ha Biblia, nagtatanyag kami hin libre nga pag-aram han Biblia gamit ini nga brochure nga Mabuhi Malipayon nga Waray Kalungkot. Sige gad. Pero bangin diri ak niyo maabtan yana? Kun okay la, aron ko lugod imo Messenger, ano? Sige, adi na ako nakaw. Amo ini nga, Jomar? Oo, amo ito. Sige po, salamat ini panahon nga pag-istorya. Sige, salamat gihapon iyo pag-share. Okay.